Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan at sinisubok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
hindi man ako gwapo. Serbisyo asin reparo. Oy, mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Kasim Luz, Sir Cassie William, sa mga atab na nakatutok tulo sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni Martes. Tama, Martes na tabi ngunyan Ma'am Susan Villar. Petsa gis na po kita ngunyan kang bulan na Setyembre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apira po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan September 10. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Siyempre tabi Mama Trexie. Morning. Kay Mama Mirna Rialobit. Dyan po sa Quezon City. Mabuhay po kamo dyan. Daman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Oy, Ma'am Susan, piyesta ngunyan dyan sa Barangay Estancia. Kang Malinaw Albay. Bikini Men. Mga taga-Estancia. Imbitaran ako ni Kapitana Ma'am Susan. Ngaya Sir Mox ngaya imbitado taga piyesta po sa Estancia. Lang tabi Sir Cassie William dahil sigurado. Happy piyesta na sa natabi sa mga taga-Estancia dyan sa Malinaw Albay. Katatapos din ng piyesta dyan sa Daraga Albay. Dahil hanggang dito paglingawanan sa kuyang Perming Tugon ha. Ano mang pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang dito paglingawanan sa kuyang Perming Tugon tabi Ma'am Trexie. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Yo. Hoy duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya man sana po nakakaaram kaya. Yo. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Dapat oral daw kita nagpapasalamat sa satuyang kagurang na. Ano man po ang mga pig-aagihan ta sa buhay. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Sige tabi mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Check-in na po kita pading Randilyonar.
Ma'am Shi Maolyon. Check-in po mga tugang, ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong forever pong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Serbisyo asin ripa. Sige tabi, Ma'am Shi Maolyon, good morning. Kumusta tabi dyan kamo, Ma'am Mirna Rialubit dyan po sa Quezon City. Oy, pasensya na tabi kamo ha, may pinagdadaanan tayo pero dahil man kita nagtatambay. Yan ang maray tabi Sir Cassie William, pag may problema ka, dahil mo paghayaan na tumambay ang problema sa imo. Pabayaan mo sana siya. Sabi nga ni kang barkada ko, Pading Leonar, ayaan mo ngayang mamoblema so problema kang problema mo. Palaman niya siya. Oy, salamatonon tabi palan ha sa mga nakikidumamay, nagpapaabot din na pangadji sa sakuyang magurang. Tuminalikod na po sa ibabaw kang kinaban, ha? Finish contract na. Sinundo na siya ni Lord. Salamatonon tabi ha sa mga nagpapaabot din na pakikidumamay, pangadji. Mga nagtarabang po, salamatonon. Nakapatente pa po ang sakuyang ina dyan sa tabako, sa tabako. Paisin naman po kanayon sa mga partidaryos, amigos e amigas ni Carmen Casiya Seya. Mga tugang na ang lubong kan sa kuyang ina sa maabutabing Webes. Webes, petsa 12, ala-1 hapon, pagkatapos po kang banal na misa dyan sa Saint Anne and Joaquin Parish dyan po sa Malinaw, Albay. So, pagkatapos kang misa dyan sa simbahan kang Malinaw, dadaraho na po siya sa Malinaw Catholic Cemetery. Sige, salamat to nun. Para po yan sa mga amigos, amigas, and partidaryos. Di ang last night tabi, Sir Cassie William, sa aga na. Salamat to nun tabi, ha? Salamat to nun. Kang biyernes, di kita nakaprograma ta. Bising-bising nga ni kita. Tapos kasudma, Sir Cassie William, naboyong ako. Naboyong ako. Maray ako ta nagtutuga. Maprograma na ko ta ako kasudma, Sir Cassie William. Kaya lang binuruyong ako. Salbatan. Kaya si PM Tony Bagaso nagprograma kasudma. Abi sa kuya ni PM, sige na programahin na ta. Binuruyong tabi ako. Oy, salamat tunon palan kay Attorney G.I.O. Bungaw. Nagpasyarman duman day ugaring kami nagkaabutan adi.
kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, si Manay Joyce. Nagharapit palang duman kasod man sa burol, kaya lang di kami nagrelingan ta pagkaaldaw. May ibang naka-duty duman. Pagkabanggi, duman kita man nagjo-duty. Salamat tabi kay Attorney GIO Bonggao. Naghapit man duman. Salamat tonon ha sa gabos po na mga nakikidumamay. Nagpapaabot din pa nga sa kuyang magurang. Salamat tonon tabi sa indo ha. Ingat tabi permi ka mo ha. Si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao na amay kasudma yun na nga ni iyan. May mga trabaho so kaipuha na mag-amay o di uminapit duman kay riba si Manay Joyce. Salamat tonon ha, maski na nga ni busy pero nakaagi manggirari. Yan ang mga maurag. Maski busy, maski dit na oras at least nakaagi. Dumamay. Sabagay, gari naman sana kami kayo ni magkaparamilya kaya. Dekada 90 pa kami, magbirid-bid na kami kayo ni Nara Vice Governor Ate Glenda. No. Kumbaga, tabi Attorney Jan Gio Ong Bonggao, diyan na kami nagkakaralbo. Ay, ako man sana pala ng kalbo. Ako man sana na kalbo. Ay, pangyari. Sige po, salamat ha kay... good morning mo kay Ma'am Ann Kamata. Kay Ma'am Ninya Yao. Good morning po. Salamat tonon ha. Salamat tonon tabi. Sa mga nakikidumamay. Ang lubong tabi kay Mother sa Webes na, no? Sa Webes. Webes po, petsa 12 kang Septyembre. Alauna nin hapon. Diyan pagkatapos kang misa sa... Diyan sa St. Anne and Joaquin Parish, diyan sa Malinaw, alaon na tabi ang misa. So, pagkatapos kayan tabi, Ma'am Cheryl Kapil, Chanor Campos, diretso na po diyan sa Malinaw Catholic Cemetery. Sige po, salamat tonon. Ang walang hanggang pasasalamat po kang pamilyami. Sa gabos na mga nagtarabang, nagpaabot din pangaji, pakikidumamay. Salamat to nung tabi sa indo. Hali po yan sa samuyang pamilya. Especialmente po, hali sa kuya. Mate Edwin Sistina, good morning. Ano ang mga reparo tangon yan? Tapon pa kang Lunes, matindi na sa mga barita. Kang Lunes. So, mga pig-urulukan na kita kang ibang nasyon. Marayta so, may sabi. So iba nagsuko. So iba nadakop. Kung ano-ano. Si Mayor Guho kang, Guho bakong Go. Taggo. Gio sana. Guho pala na apelyido kay. Oto baga tabi meta Edwin Sistina, nadakop na baga naman sa Jakarta, Indonesia. Ngunyan niya o na kasudma igwaki hearing dyan sa Senado so committee ni Senator Risa Ontiveros. Bata gusto ko kutang magkurukaturog rogado nga ni kita dyan sa lamay. Binuksan ko sa television tabi Chanor. Lalo ako na stress. Lalo ako na-stress. Lalo ako na-stress. Pag una ako matuga na. Ituruga ko na ngayon kung so nagtabang sa kuya. Nganing makadulag sa Pilipinas tabi Art Blanquisco Jr. Salamat. Maski nga ni si Art Blanquisco Jr. igwamang ki kamunduan o di naghapit man duman. Salamat to nung tabi noy.
Maorag man si Art Blanquisco Jr. Salamat to nonoy hamas kigwaman kamo ki kamunduan. Nakisumaro man. Salamat to nun tabi noy. Kay Paragon June De La Rosa, good morning tabi sa mo sir. Pa-shoutout da tabi kay Ma'am Annie La Chica ng Karasabang Bago Elementary School. Yan, hindi luma. Good morning tabi sa mo ma'am. Ma'am Annie. Maray na sanan mga maestra. Ako tabi Sir June. Ang pagsaludar ko sa mga teacher, grabe. Di ba Teachers Month ngunyan? Happy Teachers Month po sa mga maestro-maestra. Tama ba? Buwan ng mga teacher. Tama? Di Happy Teachers Month tabi sa Indo. Garing gusto ko na magagum kay maestra. Sabi ni Chanor na kapos, baluan na nga ya. Bagaday ka na rapado. Ay, Chanor. Ay, anan maorag sa buhay. Nagtataga ulok-ulok sa Ano tabi, masasabi mo, Art Blanquisco Jr., pwede na ako magagam kay maestra? Art Blanquisco Jr., JR, pwede na ako magagam kay maestra? Nahiling mo na yan. Ano tabi, Sir John, si Ma'am Annie? Kumusta? No. Ay, pakaray nga yan. Oy, kay Ma'am Lumin Campos Siriola, good morning. Happy Fiesta po sa mga taga-istansya dyan sa Malinaw. Ma'am Let Yap Agiri, good morning. Pag-orolayan tatad-tad ha, ini naman na makonsuelo, tapati si Pastor nagsuko na databi Sir Cassie William. Si Pastor Kibuloy. O di paano kayo ni reward? Bata, pati ako naghahanap man ko ta kay Pastor. Tagwa bagay ni kita 10 million na reward. Pag nakuha ako ko ta si Pastor, may 10 million ako. Paano tapakin ni dahil nakita kaning milyonis to? Nagsuko na da. Iling mo na yan. Tig-urulukan sa Pilipinas. Adi, pig-uulukan kita kang ibang nasyon kan mga pangyayari tadigdi. Pakadakop kay Mayor Alex Guo. Biyo nagpa-picture sa mga naging instant celebrity si Mayor Alex Guo. Adi, tinawag pa sa artista. Pangyari. Ma'am Ching Praxidio, good morning tabi. Happy Fiesta tabi sa mga taga istansya. Ay good morning man kay Ma'am Liz sa Manlapas Capo sa Balao. Nakabalik ka na sa sa imong mansyon. May ka. Okay, Pading Bernard Villarmino Buban. Oy, piyesta baga pa rin sa ino. Bako man niya pista sa moya. Taga-bumbun baga nga ako. Taga-bumbun nga ako. Pading Bernard. Good morning tabi sa imo. Basta piyesta ngon yan dyan sa istansya. Kay Kap Susan, good morning tabi. Gimbitaran ako ni Kap Susan pero aram maganin daw pag piyesta. Bihira man ako magpipiesta. Pigpipili. May pigpipili. May mga napipiritan sa nakitanugaan. Ano pan mga reparota sa aga igwaki power interruption. Dangog ka mo. Maring ani tagari nakapista na sa istansya. Tagari kasabay ang istansya sa aga. Sa power interruption kang aliko. September 11, dyan po sa Tabaco Feeder Station o kaya
feeder station, feeder 4. Feeder 4 kang tabako substation, alas 9 nin aga, sundo alas 5. Gari may mga parting da kuryente dyan sa may parting Malinaw. Gari dyan sa may parting, gari kasabay dyan sulabnig tapos istansya. Gari pipapistown sa nakamo. Paano kayo ni Tabi Ber kung may mga tada ka dyan na umba, so mga tada baga kang piyesta, yaon sa rep, o paano ka yan? Brown out sa aga. Pangyari. Happy piyesta po sa mga taga-istansya sa Kambe. Kambe family ba to? Happy piyesta na Tabi. O magduman ka Tabi paditayaon si Padingbong. Ayaw si Padingbong. Dahil ko manugaring Tabi Pading Bernard, aram kong sain si Padingbong. Dahil ko aram kung sain ang podkeni, sain ko hagilapon si Padingbong na praksidyo. Dahil ko aram kung sain hagilapon dyan sa istansya. Baka Tabi malagalag kita. Dahil akong number kay Padingbong. Pa-forward mo daw Tabi sa Kuya Pading Bernard duman sa messenger ko sa number ni Padingbong. Pasyaran mi ni Manong Rodel Brutamonte. Yaong pa dyan si Manong Rodel Brutamonte sa Siga. Pipadulag ko na tamainom na kami. Tigagda ko nang dumulag na dyan sa Siga. Tagpaparaswiruhan sana. Sabi ni Manong Rodel na Brutamonte, ngayon pa di, iba palan ngayon pag dextrose ngayon ang piglalag sa lawas. Bakwalak. Naglalan ka uda ang BP niya. Naglalan ka uda Tabi, Sir Cassie William, ang blood pressure ni Manong Rodel Brutamonte. Pag dextrose ang nakasaksak sa lawas niya, pero pag alak dae. Lumayas ka na dyan, dumulag ka na, tamainom na kita. Pangyari kay Manong Rodel. Para ang tama mo sa guramoy, biyo ka na ang pig-CT scan. Pangyayari kang buhay mo yan. Para natil tigso sa imong guramoy, nagpa-CT scan ka. Pangyayari kan sa imo pa diya. Oy, kay Chapin Versosa, good morning. Kay Primong Boboy, good morning. Oy, kay Cha Del Chente, good morning Tabi. Tia Del Chente. Kamusta Tabi? Salamat tonon ha. Salamat tonon Tabi sa mga nagpapaabot nin pakikidumamay. Salamat tonon Tabi kay Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos. Good morning. Sa aga ha, igwaki power interruption dyan sa nakakonektar sa Tabaco Substation sa Feeder 4. 9 to 5. Ayan, alas 9 ni Naga, sundo alas 5. Maabot sa 143,000 pesos sa kantidad ng illegal na droga na kumpiskar po kang Tabaco PNP sa ginibong bypass operation. Si Mayor Alice Guho Mangatuga, liwat na pig-cite to contempt ni Senador Risa Hontiveros dahil po sa padagos kaining pag-utik duman sa Senate hearing. Iyo manggiraray, sabi ni Mayor Guho, wala man akong boyfriend. Manong Rodel. Ay, aputon ta ka daw Tabi Chapin Versusa. Nahiling mo si Mayor Guho, si Mayor Alice Cambamban. Magayon-gayon bagadi, pero sabi niya, dahil siyang boyfriend. Matubod ka? Matubod daw ka mo? Nawarang boyfriend si Mayor Guho? Inda nga ya?
para nawaran malay, masitis kanda, sabi ni Manong Rodel. Kung dahil dyan na CT scan ko ta natabi Manong Rodel dyan sa Siga, duman ka sa municipal scan. Dahil ka sa city. Dahil ka magdyan sa CT scan. Duman ka sa municipal scan. Ay, pangyari. Bata may nagpadara na kay Manong Rodel na burak. Ning mo nalalaknit na ini. May pinagpadara na sa iyang burak. Dapat bako burak ipadara nindo kay Manong Rodel na Brutamonte. Gcash. Dahil nakamukan mga burak nan, tamalalapa man siya na yan. Ipadara nindo kay Manong Rodel Gcash. Yeah. Oy, pagrita tabi Sir Mox ki Agnes Cambe na happy birthday dyan po sa istansya. Sige, happy birthday tabi Ma'am Agnes Camba. Piyesta pa lang dyan sa istansya, no? Piyesta na birthday pa. Yeah. Ano tabi Chapin tagari ulo kong katabi Chapin versus matubod ka na daing boyfriend si Alex Go? Hindi. Maray ka ni magpasiring naman sa bambahan ay dyan sa ngunya siya ay nakadetain sa PNP o sa PNP nakadetain si Pastor saan man nakadetain. Ay na dahil nakita kini tabi Madam Maria Elena Yamamoto dahil nakita kini pag-asa maging milyonaryo. Tubaga suminuko na da si Pastor Kibuloy. Patayo ko tatabi Chapin anting paparahanap ko si Pastor Kibuloy. Tapag nahanap ko si Pastor Kibuloy, may 10 million ako. Paano kayo na nagsuko na? Di dahil nakita kaning milyones. No. Pangyari tayo ni tabi Madam Maylene. Nakita kayo ni pag-asa maging milyonaryo. Sige ha, sabi kang Department of Justice mga tugang na pigsyerto ka ini na maagi sa tamang proseso da tabi ang kaso ni Pastor Kibuloy. Yeah. Sabay man so pag-umaw duman sa mga otoridad na talagang pinuknat susainda o kaya tinungnan. Tinungnan susaindang operasyon na paghanap kay Pastor Kibuloy. Kundi nga tinawan ki ultimatum kang pulis na pasukuon si Pastor Kibuloy talagang rurusuon na ninda duman man sa nasa laog kang compound kang grupo ni Pastor Kibuloy. Kaon man sa napalan man ang kaduma. Tinawan ki ultimatum bakong isinoko. Na-save supira kang gobyerno sabi ni Chapin. Anong na-save? Sigurado ka daw tabi Chapin na na-save supira kang gobyerno? Dahil lamang matubod kan si GR na Adan Iba Jr. Sigurado ngaya pigbaranga-banga na ngaya ito. Kailangan man iuli pa ito. Dahil naman ito iuli, mapanos na. Si BMC Gatabi, Ginbilog baga, pinadara, digdi, tapos may pampulutan pa da tabi, dayugaring nasuwa, problema. Dit-diitong ko sa nadatabi sa bilog. Maurag talaga si BMC Gano. Yung good mo, nang pinadarada kay Manong Rodel dyan sa Siga Hospital ni BMC Bilog. Aramo GR Adan Iba Jr. si Manong Rodel Brutamonte ang nakasaksak sa iya dextrose
Sabi ni Manong Rodil, naglalangkaw ngayon ang BP ko pag dextrose ang nakasaksak sa lawas ko. Bawal da sa iya so dextrose kaya pinadaranda kibilaw. Ako ibaman ako tabi Manong Rodel pag na-hospital ako, naglalangkaw man ang BP ko. Lalo na kung may nagbibipis ako. O dyan sa Kopi Hospital, good morning tabi kay Chatita versus kay Pading Leroy versus sa mga doktor tabi dyan, Cons Joel Siriola. Si Manong Rodel, naglalangkaw da ang BP niya, ta dextrose ang nakasaksak sa lawas niya. Ngunyan, ti padulag ko na dyan sa siga, tigagda ko na, tamainom na kami duman sa lamay. So biyo, pwede siya duman. Ako, tigimbitaran ko si Manong Rodel na dulag na dyan sa siga, ta mag-inom na kami. Ta duman sa lamay, may mga available pa duman na higdaan niya. Mamili siya duman kang higdaan niya. Cons Joel, papiliun ko siya kung saan siya gustong maghigda duman. Igwa duman ki pudgaan ki ang lanubsim. No. Igwa ko naman available kandila. Para tabi, Cons Joel, para ang tama sa guramoy, pig-CT scan. Para nakatiltig sugura mo, tig-CT scan. No. Para dyan ka sa barangay, i-CT scan ka sa plato. Oy, good morning tabi kay Municipal Councilor Joel the Good Boy Seriola. Diyan sa Malinaw. Kumusta tabi kung may session ka mo ngunyan? Martes bagadi, Martes. May session ka mo o dahil mo nakisession tapos sa istansya. Dahil naman na ka magsisyon. Kipiesta mo na kita dyan sa istansya. Ay narumduman ko pala si Madi. Nangimbitar sa kukonsjo si Madi. Sisay ngayang Madi mo. So, Madi mo man garitabi ito pa rin diyo. Pag Madi mo ito, di padita ka na. Ay, Konsjo. Baka naman kayo ni magirilingan kita naman sa Sunan Webe. Pangyayari naman sa papa ko. Baka magsaramatan naman kita kayo ni naman sa Sunan Webe kang istansya. Tama ba? Sunan Webe ito? Good morning tabi sa mo Madi. Ang galingan naman kita kayo sa Sunan Webe. Tapos masabatan ko pa sa sarong konsyal man kang Malinaw. Orag ining mga konsyal kang konsyal dyan sa Malinaw. Minahiriyom-hiyom sa Ay, dahil hindi ako pagpiriton mag-istorya. Yan tabi mga tugang haan sa tuyang mga Uy, ang Provincial Social Welfare and Development Office mga tugang kang Albay nakapagtaon na daanin sa Sustainable Livelihood Program baga o SLP maabot sa 180 o kaya 68 na benepisyaryo
ang natawa na sa probinsya kang Albay. Yo. Sige. Dit-ditan tayo nila. Ayun da sa nata. Maski kita may pinagdadaanan. Ang importante, dahil tatig papatambay. Ayun. Dahil tada pagpatambay yun ang pinagdadaanan natin. Paagihon ta siya na. Ayun. Sige, alas 4 tuloy. Alas 7:41 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan, si Madam Maylin. Kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory, ha? Madali sa na yan tabi makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, Rawis, Legazpi City. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursican, Syudad ng Tabaco, si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Digdi na sa nakita may pag-asang magyaman tabi, Manong Rodel. Magtaya sa loto, dyan iyan sa Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan nakita magtaya sa loto, bako tabi sa waiting. Maging milyonaryo lamang kita tabi, Cons Joel. Ang mga nurse dadigday kapag ma-injection naman sako, apod baga sako tatay. Sabi ni Manong Rodel, nga tatay, injectionan ta ka ngaya. Makuliton, sinabihan ko na kuya na lang ta, single pa ako. Out ta permi baga akong pigaapod na tatay. Sabi niya sa kuya, tatay, maray sana ako, balikan ko ining nurse na ini, ma-propose na ako tulo. Sabi ni Manong Rodel. Oh, yun. Ang apod da saya, tatay, kang nurse dyan sa siga. Nataki mo, ha? Pangyari ni Manong Rodel. Dahil ka nga ni nagkakako akipiday, sabi sa tiwi, dahil ka nagkakako akipiday, aki pa daw. Ay, pangyari kang buhay mo nga. Ngayon tatay, injection ng tagang ngayon tatay. Ay, pangyari. Ako kayan, kang nasa hospital man ako dyan sa Kupi, na high blood man ako pag may nag-injection sa kuya na nurse. Ata ngaya tabi, sirtah lang kaw ang BP mo. Pabipiha daw yako so nurse na lalaki. Pabipiha daw sa ko so nurse na lalaki. Kapag nagbibipi sa kuya so nurse na babayi, nalangkawon ang BP ko. Ay, inda. Oy, mga tugang, yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:45 na, mga tugang, mga kabayan. Oy, aramon ta daw tabi munaan, magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon nata. May pigbabantayan tabi ang pag-asa ki route naman ki panahon. Aramon ta daw tabi muna kung kumusta. Kumusta tabi ang sa tuyang magiging panahon ngunyan si Mana and sa maabot pan si Mana. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, September 10, 2024.
Unahin po muna natin ang ating latest na satellite image. So sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin nating binabantayan itong dalawang low pressure area na nasa labas na po ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito pong low pressure area na mas malapit po sa ating bansa ay lumabas po ng PAR kahapon ng hating gabi. At hindi po natin inaasahan na magkakaroon ito ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantalang patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat at posible po itong magdala ng mga pag-ulan sa may kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. Meanwhile, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan na mga sustained na mga kaulapan, kaya wala po tayong naasahan na maghapon ng mga pag-ulan. So, ngayong araw sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, generally fair weather conditions po tayo, liban na lamang yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan. At sa mga susunod na araw, itong dalawang low pressure area po na binabantayan natin, itong low pressure area na mas malapit po sa ating bansa, generally kikilos po ito pakanluran, so most likely makaka-apekto po ito sa may bahagi ng Taiwan or mainland China, so hindi po natin inaasahan na makaka-apekto po ito sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Meanwhile, itong low pressure area naman po nasa may silangang bahagi ng Visayas, may posibilidad po ito na may magiging isang ganap na bagyo at tatahak po ito generally northwestward at may posibilidad na papasok po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Although base po sa ating pagtaya, sa ngayon hindi po natin inaasahan na tuluyan po itong lalapit sa anumang bahagi or sa ating Philippine landmass. Ngunit habang binabaybay niya po yung silangang karagatan ng ating bansa, ay hahatakin niya po ang southwest monsoon o hanging habagat as early as Wednesday or Thursday ay posible pong makaranas ng malawakang pag-ulan sa bahagi po ng southern Luzon, dyan po sa Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa may Bicol region, posible din po sa may Metro Manila area, sa may Visayas po at ilang bahagi ng Mindanao. Simula po Wednesday or Thursday, asahan po natin ang maulan na panahon at habang binabaybay po nitong sama ng panahon, yung silangang karagatan ng ating bansa ay posible pong magpapatuloy yung mga pag-ulan sa mga nabanggit pong lugar hanggang sa darating na weekend, posible pong tumagal hanggang sa susunod na linggo. Kaya hanggang sa ngayon po ay pinapaalalahanan at pinag-iingat na po yung ating mga kababayan sa mga posibilidad na malawakang pag-ulan sa mga susunod na araw dahil po sa epekto ng hanging habagat. Para po sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, gaya po ng nabanggit natin, dahil sa patuloy na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat, posible pa rin po yung mga kalat-kalat mga pagulan sa may kanlurang bahagi po ng northern at central zone, dyan po sa may Ilocos region, Zambales at Bataan area. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, generally fair weather conditions po tayo, liban na lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan na kadalasan pong nararanasan sa hapon sa gabi. Temperature forecast naman po ngayong araw dito po sa Lawag, Tugigaraw at sa Legazpi. Maximum temperatures po natin aabot ng 32 degrees Celsius, 17 to 23 para sa Baguio City. Dito po sa Metro Manila, agwat ng temperatura maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Para naman sa Tagaytay, maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Yung araw din po dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa for Palawan, Visayas at Mindanao, magpapatuloy din po yung mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad din na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms na mas madalas sa hapon o sa gabi. So monitoring po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Temperature forecast po natin para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature sa abot ng 32 degrees Celsius. Mga piling syudad naman po para sa Visayas, dito po sa Iloilo, Cebu at sa Tacloban, maximum temperatures po natin na abot ng 33 degrees Celsius. Gayon din sa Cagayan de Oro at para naman sa Metro Davao at Zamboanga, maximum temperatures po natin aabot ng 34 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pong mga kapalaot ang ating mga kababayan na mga isda, pati na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:45 a.m. at lulubog mamayang 6:01 p.m. Manatili po tayong updated at para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. Yan naman po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Kahit minsan sa'y dahil malingaw ka sa pagkaturok mo, asin sa pagmata. Okay, mga tugang, yan po ang Pag-asa. Salamat, Tabi Pag-asa. Thank you, Lord. So duwa pala na LPA na pigbabantayan, alis paluwas na sa Philippine Area of Responsibility, Tabi, Sir Javier, kay Ma'am Aruba. Good morning. Paluwas na sa PAR, kundi may saro pang LPA na posibleng lumaog man sa PAR, pero medyo salamat kita tagari day man maagi sa may parting kadagaan. Padagos lang kita sa pagpangadji na sana dahil lamang kita tamaan lamang kiraot ki panahon. Bata grabe baga, Tabi, si Javier ang pagtios. Okay na yan na habagat lang. Abi nga ni kang barkada ko, nakakatabang mampalan niya ang habagat. So habagat, tutulak, subagyo, palaog sa Pilipinas. Pigpapaluwas. Pero may mga pagdadaraman ki mga paguran ang habagat. Kaya ingat-ingat na lang po kita. Sige, Tabi, mga tugang, 3 minutos o kaya nahiling mo na yan. Nga tatapag-abot sa oras, permisa lahat. 53 minutos. Lipas po ang 7 o'clock in the morning. Hiling mo na yan. Garidahin na kitang practice, ha? 7 minutos lugod bago mag-alas 8. Philippine Standard Time, mga tugang, mga kabayan. Ma-break mo na kita, ha? Ma-break mo na kita. Sa pagbabalik ta sa mga ririparohon tangon niya na Martes. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa ng pagiramdam. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. 2 minutos tabi bago mag-alas 8. Mapasko na. Mga tugang ang oras na yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan yan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Oy, congratulations palan kay Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw. Naresibi na niya su award kang Domingo adi, Outstanding Mayor of the Philippines. Ang alkalde po kang Malinaw. Congrats. Para da po sabi ni Mayor naman sa iyang mensahe na sa iyang nakuang award, para po yan sa mga taga Malinaw. Para po yan sa mga taga Malinaw. Siyempre mga tugang, kasabay taman po sa oras na yan si ABC President Cap Art Abila kag Malinaw. Sa aga palanda ang sesyon dyan sa SB Malinaw. Ingon yan, may session dyan sa Sanggunian Panglunsod kan Tabaco, sa SB Bakakay, sa Daraga, Iguaman, and at yan na hapon dyan sa Panlalawigan. Pag Martes baga yan mga regular session. Sige tabi, happy fiesta giraray sa mga taga Istansya Malinaw, Albay. Ano ang patron dyan? Saint Nicholas? Tama ba? Sige, happy fiesta po. Salamat po nun kay Kapitan Susan, kay Kap Susan. Nag-imbitar man sa tuya. Kung di dahi, sigurado tabi si Javier. Kung magkapashare kita dyan, bahala na. Bahala na. May kanak ang daigdigan.
Bahala na kung magkapamista kung di bikini men. Pwede man tabi na ipasyaro na sana. Ay pangyari tayo ni sa kinabana. Di balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Martes po kita ngunyan ha. Pet sa gis na kita kan September taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Sa mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa ha. Nganing mahiling man tabi kang iba. Pa-share na sa natabi. Morning kay Ma'am Agnes Nunez. Okay, sige. Mabibitin kita ho. Alas 8 na. Pag pinunan tayo ng restoryahan ta, so mga naging controversial, so mga grabing controversial sa Pilipinas. Nainot si Governor Tebes, sinundan ni Pastor Kibuloy, sinundan ni Mayor Go. So mga makaulok-ulok sa Pilipinas, adi. Pigirulukan kita kang ibang nasyon. Kita digdi sa Pilipinas. Nadudulagan kita. Si Tibis baga nagdulagman. Si Rabier. Maringani si Pastor Kibuloy ta. Dahil man domino lagyaon man sa napalandaman sa compound ninda. Kaya palan grabe su mga tao. Dahil piparalog na gad su mga otoridad. Aram ninda na yaon naman su pastor. Pero nanindugan na sa pulis, iuman sa nangaya. Yaon nga dyan. May pigpapaluwas baga nga ngayon na may nadidetect na may naghahangos ngaya duman. Pangyari. Si Bantag. Ayo pa si Bantag pa di. Si Bantag dahil pa nakakuha. Makonsiluhon sa Pilipinas. Adi. Makonswiluhon pag nagiging wanted sa Pilipinas o kaya may ipaluwas na warrant of arrest, nawawara sa Pilipinas. Minadulag. Angon yan, ang maorag ta, ngayon pagkatapos kisaro, tatakloban naman kimaorag na barita. Arag kay Mayor Alice Go. Pakadakop takasudma baga pigpresentar na may sesyon sa Senado kasudma so sa committee ni Senator Risa Ontiveros lalo ako pinirot kasudma sa sesyon. Bata pag-arog ka yan gusto ko magparadangog ta makakaukod lamang kita kan mga suro self-incrimination ay dahil lamang kinapagtabi Sir Cassie Williams sa mga senador. Kay Mayor Alice Go. Pero sa kuyang barkada, talagang pigpaparututukan niya sa love life ni Mayor Alice Go kang Bamban. Magayon kayon baga Sir Cassie William adi. Patatik pa para pipirit ng gad kang ibang senador na bako ka ngaya Pilipino. Ika ngaya si Chong Chang Chang Ching. No. Bako kaya. Sabi baga ngaya kang NBI, ika ngaya si Chong Chang Ching. Chong Chang Ching. Bako ngaya. Chisa ika ngaya. Ako tabi si Alex Guho. Utikon ka talaga ngaya tabi Ma'am Nesi Propugo. Ay bago ka tabi utikon Ma'am Nesi. Sabi kan mga senador, utikon ka ngaya Mayor. Bago ka man nga Pilipino. Ano nga? Midbid mo ngaya ni si Mayor. Dahil ngaya. Pailing ang karitrato magkaibaan sa duwa.
Boyfriend mo ngayon eh. Bako ngaya. Dahil ngaya akong boyfriend. No. Oy. Interesado sa barkada ko sa love life ni Mayor Go, ni Mayor Alice. Natanya ako tayon man tigpapardangog mo. Garing nga interesada ako kay Mayor. Ha? Day baga kayang boyfriend ho. Maray nga kay ni Pidayon, sabi sa TV, Pidayon ko ngayaan. Bagong iyo tabi meets apirin, ay apiman. Nailingan nindo si Mayor, may itsura baga, mala, supakada ko baga duman sa Indonesia. Pimirong nagruluwas na mga kudak. Kairiba si DILG Secretary Ben Abalos. Tapos isa itong official kang PNP biyo nagsurosilpi duman tapos piling man ni Mayor artista siya. Giniribuhang kikurkatura kang social media o tigpipiestahan mo niyan sa social media. Kung ano-ano so nagruluwas na mga issue na may mga VIP treatment. Grabe nga so pag bako ngaya so ordinaryo baga ngaya tabi mamits apiman na bako pa man nga ni kriminal taday pa man nga ni kay puwan sa nang ipresentar sa korte bako pa man convicted tapi pailan pa man sa nakikaso kundi may warrant of arrest. Ang gusto sabihan ka may warrant of arrest bako ka pa man kriminal. Ang purpose kang warrant of arrest tabi Sir Willie Binancio Salazar kaya nga ni pigpaluwasan ka ki arrest warrant tanganing ipresentar ka duman kung sain ito hali. Halimbawa si Mayor baga Go tabi Sir Will may arrest warrant sa Senado duman sa komitiba ni Senator Ontiveros na-cite to contempt siya para orotikan mo ngaya kami o di duminulag o di may arrest warrant siya na dapat humampang siya duman sa hearing kang Senado o kaya kasudma naghearing na okay igwa pa kiwarrant to arrest siya so sa korte may iba man na kaso o kaya ngunyan gari sa custody ngunyan niyaon sa PNP pero pigpipirit kan mga senador na duman sa inda ikustudya pero may mga proseso proseso pa da yan gayon magpaparahiling ki mga aruganta nakakaukod kita bako sa makaukod kita mag-utik. No. Bakon sabi mo Sir Will, dapat nga isabay nga so abogado ni Mayor Guota. Galing nga lugod niyan mastermind. No. Alam, Your Honor. Your Honor ngaya, pwede ko ngaya mo na puton sa council ko. Bago ko ngaya simbagon iyan hapot mo kung may boyfriend ako o da. No. Ata nang grabe. Nawara supirot ko, grabe. Nagana ko sa lamay. Nagiling-iling ako kay television kasod ma. Sus Maria Josep. Lalo akong pinirot. Hiririton niya sa mga senador, si Mayor Alice ngayon, sige sa nangayang ulok-ulok. Bata ngayon, may itsura man ng God. Ano, Sir Will? Ano sa hiling mo kay Mayor Alice Go? May boyfriend o dahi? No. Ang problema kay ni tigpapara pipirit ng gadinda
Pigpaparapirit kang ibang senador na igwa ka ngayang karelasyon na politiko. Igwa ka ngayang politikong karelasyon, boyfriend mo nga politiko. May pigtataramdaman na mayor ano mo nga si Mayor Arog ka ini? Bako ko ngayang boyfriend. Ambida tabi Sir Javier Bunsa, pigpaparapipirit nanda na ang boyfriend ni Mayor Alice Guo, mga toga ang politiko. Pero ang totoo tabi Sir Will, ang boyfriend gari ni Mayor Alex Guo, taga Bicol ni TV. No, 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 no. Gari taga Bicol ni TV tabi Sir Will. Ang boyfriend ni Alex Guo, sumay burbiguti. No, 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 no. O tabaga may kudak man. So may biguti baga Sir Will. May kudak man baga asi. Hilingon mo ha. No rin suhiring naman sa Senado. Duman sa sa committee ni Senator Ontiveros. Baka magluwas itong kudak na ito. No, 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 no. Your Honor, bako nga boyfriend ko politiko. Taga Bicol ni TV nga taga Bagakay. No, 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 no. Ay, nakaantamay pa. Rimat, mapakapika ni Sir Will si PM pag-arog kayo ng pahit. Yugon mong boyfriend mo ay girlfriend mo, Mayor Kambamban. Maurago. Pandi orago. Bako sa na kayo ni Kapian Mako ata. Sabi ni Mitch Apiman, agoy. Yung para pipirit ba yan nindoy, mga honorable senator? Para pipirit nindo na ang boyfriend ni Mayor Guo, so mayor na pigsasabi. At taga Bicol ni TV. Ay, pangyari. Pero bako sa pag-ano, kundi makaulok-ulok baga kita di. Karipig-urulukan na kita king ibang nasyon. Only in the Philippines. Uto sa West Philippines, padagos ang pambubuli kang mga Coast Guard kan China. Bibur-burunggo sa tuyang barkong sa radyo to. No, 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 no. may mga soldados ng may mga Coast Guard ng naipit sa kamot. So guramoy, may naputol ng guramoy. Ba isa na nga ya? Di barangga subarkuta? Baya isa na nga ya? Dahil lamang. Pero pag-abot naman sa may pagkakataon na garing yan, digdi kita masikat, digdi kita pagurunan, tabata ma-eleksyon na, mas maurag mo niyan. So may dakulang exposure sa media. Iyo ang natatandaan pati kan mga Pilipino. Iboto ta daw ngayon si Arog kanito. Maurag ngayon Maurag ngayon makipagkudak-kudak dyan sa mga pugantik ang Pilipina. Gari, pagka-aristo aristo. Ano si Pastor Kibuloy? Na-aristo? Nag-surrender o ano? Bata nga ya magayon-gayon, pertihon darahon sa bulod. Pertihon dadarahon sa bulod, manabagwan lamang. Dahil hindi ako pagpara pirit-pirito na pagpara iba-ibahon sa bulod ang si Mayor ha.
Kung sa kuya siya uminiba, dahil siya makukua. Tapos, ang muruyahon, butuhan, mga inchik. Mga Coast Guard, tapig tarab, tiga baranga na kang barko kang China. Tiga barangga na kang barko kang China. Tapos ang pibubuto mga inchik pa. Dahil man bagaki, mapalagkaman dyan Sir Will na paingura ko na barko ang China. Tapos ang barko ta sukupong-kupong. Nagbalo man ko ta magsumpit kitubig. Kundi so ulsik. So talsik ang tubig. Gariso ihi bagakan senyor tititin. No. Sulsik baga kang apod kaan, sulsik kang tubig baga. Kung sa China, mauragon ang ulsik kang tubig. So, biyo ka man itaralbo. Sulsik kang sa tuyang tubig. Garida ihi kang senyor titisin. No. Senyor titisin ka na tabi. Sir Javier. Senyor titisin. Nga taang ihi kan senyor titisin. Daray-doy na sana. No. Ay, pangyari kang kinama. Ang ihi pala niya. Daroy-doy na sana. Ay, makonsilo kita sa Pilipinas. Adi? Kaya, ilingan na po nindo. Mas maurag, mas dakol na exposure. Pero sa pagdakop kay Pastor Kibuloy, gari nagkahiridap baga? Dahil na kinagpakurudak, dahil kinagsirusirilpi. Ang nagulpi, so pagkuha kay Mayor Go, nagulpi. Isa iso nagulpi duma. So nagkuha, so taga DILG, tapos so police. Nagulpi. Ngunyan kay Pastor Kibuloy, garing nga dahil nakita naman makautro. Rimatiho naman nga kita kan social media. Masenyor man ka mo, sabi ni Ma'am Liz. Maray lamang nga, kung mabot pa man na senyor. Bago ngayon tabi, Sir Lito Carillo. Maray lamang nga tabi, Ma'am G. Balyaran. Umabot pa kita sa senyor titisin. Ay, pangyari. Ala to na hata. Sandali. Yun ang problema kang sandali ha. Igwa kita ki mga piga asikaso pa kaya kaya doble ang nagpo-programa tapos igwa ki mga piga asikaso yo. Igwa kita ki dapat na preparohon pa. Say na kita. Yo. Basta makonsilo. Makonsilo bata baga nagrarani ng eleksyon. Yo. Kanya-kanya ng parapilan. Gustoon man yan kang sa tuyang mga politiko iningan pagkakataon kumbaga libre sa exposure. Libre sa exposure darko lang istorya na bako sa napigururunan sa Metro Manila kundi sa bilog ng mundo, bako lang sa Pilipinas kasi buong mundo, pati buong mundo. Araw kaya na mga pagdangog sa Senado. Kaya medyo pasiguro ka man dyan kung ano ang mga pigpaparahapot mo, pigpaparatal-tabil mo dyan.
Kapag nagtabil ka dyan na daiman nasa hulog, uurulukan ka man dyan. O ano man ini si senador. Ang mga hapot mo, irrelevant. Sabi kang di pa ding amar na bili ka. Sabi kang padihon minsaro, irrelevant ngayon mga hapot mo. Iyo. Kaya lang tabi dyan kompetente na gugustuhan kan sa kuya man na padihon. Iyon na nga niyan. So, pag-abot sa love life, pagkapira na daw ang edad kay ni Mayor Kambamban. Or artistahon mamagaman ang gadari. Oh, kaya lang dakol ang nagpapara pipirit ng gadkan mga senador. Ano nga yan, may boyfriend kang senador? Politiko? Papara pipirit ng gadinda na. Igwa ki apod ka? Igwa ki karelasyon na politiko? Heling mo na yan. Ege. Alato na hata. Madali lang. Ay, mabreak mo na daw kita ha. Madali sana ha. Mabreak mo na tabi kita, alas 8:22 na. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata ha. O sige, mabalik kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 8:29 na an sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan tabi makuha along National Road sa pagitan kay UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan daraman po sa tuya kang ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, kay City Councilor Riner Bursi Cantabaco, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kag malinaw. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, dyan yan sa Barangay Tinapi.
poblasyon Malinaw Albay. Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita nin Martes pet sa gis na kita kan Septyembre taon 2024. Kaskason tabi ang aldaw. Sundo po kita mga tugang alas 9. Yan na Martes. Pitsa gis na. Nako, halos pakabangaan na naman kita kan Septyembre. Di pag Oktubre, madali na malapit na po. Ang pag-file kang mga sertipiko di kandidatura kang sumay mga may plano na magkandidato sa 2025 midterm election. Kaya kanya-kanya na ngunya na purulok-pulok. Oy, pagiramdom tabi giraray sa mga day patabi na kapag paristro gusto mag-transfer, magparistro, pasyar na po kamo dyan sa mga opisina kan Comelec. Sundo na sana po yan sa September 30. September 30, tapos na po ang pagparistro sa mga maburoto, kaya igwa pa kamo kinagkakapirangal daw. Pasyar na po kamo dyan sa mga Comelec po, nararani po dyan sa indong lugar. Nganing makapagbuto tabi kita, tasayang man. Sabi nga ni kan sa kuyang barkada, pahit garing nga yung gurulpihan ngunya. Gurulpihan nga ngunyan. Kaya dapat registrado ka mo, tapos dapat kwalipikado ka mong magbuto. Sayang kang paipit. At agurulpihan nga yangon yan. Lalo na digdi sa probinsya kang Albay. Pait na ka mo. Sige, diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abisuan tatabi mo na sa mga taga-tabako, sa mga nakakonektar dyan sa Feeder 4, kan tabako substation. Taigwa po ki abiso ang Albay Electric Cooperative. Igwa ki power interruption sa September 11 sa aga. Sa aga nini, alas 9 nin aga, sundo alas 5 nin hapon. Uni sa mga apektadong lugar sa tabako, sa mga barangay kang Bangkilingan, Purok 1, Purok 2, Matagbak, Pinagbubong, San Vicente, San Antonio, San Isidro, Buring, Uson, Magapo, Basagan, Boknot, Kinastilyoan, Bantayan, Tabigian, Oraswa, Igot, Buang, and Buhian. Diyan sa parting Malinaw, taigwaman na nakasakop na nakakonektar dyan, ang Barangay Kumon. Barangay Kumon. Barangay Kumon, Suwa, Bulang, Istansya, Labnig, Awang, Ugob, Jaro. Kasabay ka mo digditabi Tsanor Kapos, Saga. Alas 5, sundo, alas 5 ninha, alas 5. Ano na kita? Natatapag ang oras na sa sala ako tabi, Sir Cassie William. Pag tigataram kang oras sala. Alas 9 nin aga, sundo, alas 5 nin hapon. Sa aga po yan. O dyan sa barangay kang Kumon, Suwa, Bulang, Istansya, Labnig, Awang, Ugob, Jaro. Da ka mo kuryente po alas 9 nin aga, sundo alas 5, sa aga na po yan. Tama-tama, pinapista sa nasustansya. Pinapista sa natabi, Sir Cassie William, so istansya. Sa aga, brown out. Paano na kayo kung halimbawa may mga tada na mga handa? Maparanos ini. So may mga tada baga sa pistahan. Maparanos iyan. Ipasyaro na nindaw. Ano pa, Sir Cassie William? Patransfer na.
Mag-restro ka na, umuli ka mo na digdi sa Malinaw. O duman sa Malinaw, maguli ka muna tapos mag-transfer ka. Sayang man. Iyo. Sayang man. Sayang man. Iyo. Sige. Makonswilo ang pahit digi sa Pilipinas. Si Tebes gari target man databing ikustudiya kasunod kang pagkakadakop ninda Alice Guo tapos sa pagsuko mo ni Pastor Kibuloy sabi ni Secretary Abalos si Tebes si bantag na sa nasudaya di nagsaro-saro na mas dakol na exposure mas maray iyon yan relaban iyon na ini ang relaban tabi Nela ni Antigua good morning tabi iyo si Mayor Guo liwat po nagiraray na pig site to contempt kang duman sa hearing na pinanginginutan po yan ni Senator Risa Ontiveros. Dahil man kinapaga, dahil man ki itinuga, puro sumanggiraring kautikan sa mga tigtataram ni Mayor Guo. Matubod ka muna dahil kinagtabang sa iya pagluwas sa Pilipinas. Dahil man niya kinagtabang sa ko. Dahil man da siya pati nagbayad. Libre so paglunad niya sa saradit na bangka, nagtransfer sa konsainsain. Libre. Pero nga binayad din do, dahil libre. Maurag talaga ni si Mayor. Maurag. Nakaabot sa Indonesia, libre. Digdi nga ni sa tuya. Hali kang tabako paligaspi ka. Dahil ka makaabot sa ligaspi kung dahil kang pirak. Diyan sa nangani nga sa barangay pasiring ka sa banwa. Pag dahil kang pirak, dahil ka makaduman sa banwa. Ini hali sa Pilipinas, nakaabot sa Indonesia. Libre. Diyos Maria, si Kairak man kan. Ay hindi. Dahil ko ngayon pwedeng isabi ngayon in public sa mga Igwa ngayon ako ki mga banta sa buhay. O di, ano ngayon banta sa buhay mo? Ay dahil ko ngayon itaram sa public. Sus Maria, dahil ka mapagal ki kada dangog kasudma sa sisyon. Indasan na kung may sunod pang sisyon kayo nita. Iyo naman sana. Iyo, masana permi ang pagpapara sabi na dahil ko na ngayon pwedeng simbagunan, tamay kaso na. Pwede ko ngayon simbagunan, duman sa korte. Iyo, mga simple sa nanganing hapo, tabo ng simbagon. Medyo delikado man ang pag magpapara. Igwa nga, duman kipig tataram na ngayon. May interview ka ngayon, duman na araw kayo ni. Ay nga, dahil nga ako nagpa-interview. Yeah. May mga kudak duman na pigpahiling na may kairiba siya na pigtawan kibura kung ano-ano pa. Sus Maria Jose. Sabi ni Sir Will, muya paano i-connect ni Senador Jinggoy na may relasyon siya sa mayor kang kataning na banwa. Iyo. Iyo gariso nagtabang. Kudi. Tay ka man agad pwedeng magtubod man agad Ma'am Kasimlos na dahil ka relasyon. So makanos-kanos nga ngaya, bako sa nasaro ang karelasyon. Ini pang magayon-gayon, mapirak, mayaman. Imposible yun yan dahil ka relasyon. Sumakanos-kanos sa nangani ngayon na tios pa, bako sa nasaro ang karelasyon.
Oh. Bagong iyo tabi, Simple Rica Chavez. Good morning tabi. Uy, pista sa Indo ha. Gari piyesta baga dyan sa istansya. Kumusta su piyesta dyan sa Indo? Gari day ka lamang ng imbitar. Ma'am Rica. Day ka lamang ng imbitar, piyesta sa Indo. Matubudo ka mo kaya. Ilingan Indo sa social media. Bagaw man sa man kita nagsusupon. So, ngayon bako man kagandahan. Ako man nga makanos ng pagsabi. Dahil ka magtaram na makanos, dahil mangkili na lang ang satuyang kagurangnan na makanos. Hindi lang kagandahan siguro. Bago ngayon tabi, Sir Philip, hindi lang siguro kagandahan, pero maurag. Hindi kagandahan, bako man mayaman, sus, ang jowa, nugad, tigiriwalan pa. Iya baga, tigiriwalan pa kang iba. Hindi kagandahan, pero kulang dasa, gayon, bakong pangit. O yung ani, hindi kagandahan. Kulang sa gayon, hindi pangit. Wala man ki linalang na pangit. Kulang sa gayon, kumbaga, hindi lang kagandahan. Hindi lang kagandahan. Ma'am Nitz Casqueo, good morning. Kay Aisel Carael, good morning. Hindi lang kagandahan, pero hilingamay, ang jowa, grabe. Hilinga sa social media, mapos pa. Diyos, sige riwalan. May mga tulong jowa na nag-iiriwal. Nagtitirigbasan pa nga ni. Tapos si Mayor Alice Go, mga tugang, daing boyfriend. Nyao nagabos, magayon, mayaman, mayor. Dahil lamang, sabi ni Ma'am Kasim Los, dahil lamang iya kumatubot. Ay, maray pa nga makipiesta kita tabi naman sa istansya. Sabi ni Ma'am Kasim Los. Maray pa man ang Ma'am Kasim Los. Ako kaya, naghalat sana ako kay may mag-imbitar sa kuya, tapos agdahon ako. Piriton ako na dumumang. Kalad ka rin kapalan ngaya. Takunday man sa ko kinagkukua, tapos kinaganday. Day talaga. Dahil man naguli si Ma'am Rica pala sa istansya, ay sayang. Kung naguli ko ta si Ma'am Rica, maduman ako. Tapataday ko na aram kung pasahin ito so apod kayo ni, pasiring sa istansya. Sa'yo na agi kang pasiring sa istansya, Ma'am Rica. Pwede mag-agi sa labnig? Aki piyesta daw kita. Kay Ma'am Joy na Cargulyo. Aram mo naman sana si Ma'am Joy Cargulyo pag may mga okasyon dahil na nagakamid bid. No. Ay, Ma'am Kasim Los ha, bakay dahil mo kay pag-usip kay Ma'am Joy ha. Dahil mo kay pag-usip kay Ma'am Joy. Bakay usip mo ako. Yan, pag may mga okasyon dahil na nakakamid bit. Iusip ta ka. Nahiling mo na yan. Dahil ko nga ni aram ang harong kaan dyan sa istansya. Ay nako. Pero nag-imbitar sa kuya last week pa si Kapitana, si Ma'am Susan. Si Kapitana Susan. Yako, di ako makatuga. Tayo na nga niyan. Aram na ba ganindo. Pero ako sa labnig din, ang ganda ko nagpapalta. Bako mampistan tigyan ko. Birthday ni Chuid na kapo. No. Dahil kumalingawan niya. Dahil kumalingawan na pag nagpipiesta sa labnig, birthday ni Chuid. Okay, nakiki-birthday ako. Bako pista ng tigduman ko. Pero nata-timing na pista.
Yo. Kaya arogan kayan ha. Oy, salamat nun tabi pala ha sa mga nakikidumamay. Sa mga nagpapaabot po ki pangadji sa sakuyang ina. Salamat nun sa inyo ha sa mga nagtatarabang. Bay sa nata arog talaga ka ng buhay. Gabos man da kita mapasiring duman kundi una-unahan lang yan. Yo, minsan igwa man ki ngaya aki unon pa nainot pa sa may edad na. Pag may edad na talaga, ako unta na yan. Kumbaga, si Madiris 80, may 81 na kuta sa October. Sabi ko nga niya, ano yan ako, magadan ka na. Sabi kang ina ko, dahil pa nga yan, nagkirikirip ha? Dahil nga yan, dahil may magadan. Tumaram ka na, kumagadan ka na, tayo pa-prepare ko na duman sa kampusan to. Ating paparaloko kuma. Dahil pa man dahil siya magadan. Nakatarampama na. Dahil pa nga kumagadan. Pero ano na, okay naman. 81 anyos na. Kumbaga, sabi kang mga nadadangog kong mga nagsisirmo na padi, bonus na. Kumbaga, sa ang lifespan siguro kang lalaki tapos babayi, mas halang kauso sa babayi kaysa sa babae. Kung ang lalaki mga 60 na, ang babayi 70. Ngari arog ka yan. Kaya may bonus ng 10 years. More than 10 years. Yo? Kaya dahil naman. So, mas magayo na dahil na masakitan. So, namamati niyang kulog. Kung ano pa man, taday man kita nga ni pag may makulog baga, talagang makulog. Yo? Nganing dahil naman magpara sakripisyo, magpara sakit pa, so kay puhan magpaingalo na. Yo? Arugan kayan. Parehas kita kayan, igwaman baga na minsan dahil na kita pipagi sa sakit na maray, biriglaan sana, tapos ka na. Yo? So arug kayan, arug man sana ka ng buhay. Dahil taman sigurado. Kaya nga ni, Ma'am Edna Barquilla, ang sabi, pag nag-edad ka ng 50, magpaka-enjoy ka na. You know? Magpakaugma ka na. Dahil ka na magparaisip magparapayaman ka pa. Mag-ugma ka. Dahil ka na magparaisip magpaparapayaman ka. Tapag mapirakon ka, pag nawara ka, problema, mag-iriwa lamang ang mawalatan mo kaya. Si Madiris nga na, para hapot ko kung may pirak siya. Saan mo niya ako tinarago sa pirak mo? Tahanapon ko. Ano man yung pirak? Di yo. Malay mo. May natatago-tago. Aragbakan mga gurang. Nakaiding ka mo kaito sa mga gurang na dahil mga wallet ka to. Warang wallet Warang wallet dahil mga pitaka ang mga gurang. Sa intig sa saray ang kwarta kan mga gurang. Igwa ka iyan, napapatos-patos baga sa panyo. Pigpapatos din ka sa panyo. O kaya so towel. May nailing ako sa mga gurang baga. Dahil man ang dahil usos ka ito so mga pitaka, dahil. Napapatos tabian, ma'am. Yaon si Ma'am Joy. Nag-usip si Ma'am Kasim Los. Ito ngayon, piglilibaka ngayon ni Ulbutana. Piglilibaka ngayon. Ayaon si Ma'am Joy Logod. Ma'am Joy, happy fiesta tabi sa Indo, Ma'am Joy. Diyan sa istansya. Bikini men. Bikini men. Ay, sorry. Ano ito? Bikini men tabi, Ma'am Joy. Sa'yo na kita. Dapat mag-ugba na habang nabubuhay pa kita sa ibabaw kang kinaban. Dahil na magparaisip kan magpaparapayaman. Taday taman madadarayan pag nagadan kita. Dahil taman ang madara. So, mga gamit nga ni kang ina ko, may mga magayon siyan mga bado.
Dahil niya pig susulog ta. Dahil nga tamaati tabago. O ngunyan. Masulog mo pa mananawara ka na. Parehas yan kan sa mga kagamitan sa araw. Iluluwasan na pag mapiesta. Iluluwas iyan pag mapiesta sana. Ano nangyari kang cellphone ta? Alato na ha, tabi PM. Iluluwasan pag mapiesta. Pero pag ordinaryong aldaw, ang tigagaramit so may mga pasa, so mga tagip-tipon. Paano na kung mawara ka na sa ibabaw kang kinaban? Magamit mo pa daw iyan. Kaya ngunyan, kung ano anyaon dyan, gamiton mo na. Mag-enjoy ka na. Kung ano man so na tipon-tipon, pasiram-siram ka kang buhay mo, Ma'am Edna. Dahil ka magparatipon kipirak, taday mo man talaga madadara yan. O maray kung ituro mo siya, ngaya, oto may pirak ako duman, sinuksok ko ngaya sa buti o kaya duman sa kawayan. Tan mga gurang ka ito, ang harong baga ka ito, kadaklan marugi, kawayan. O minsan, minalagadi sa kawayan, tigsusuksok duman sa kawayan. Paano kung natigbak? Tapos di kinakaaram, naigwa pala duman kinatatago. Sisay keton makua. Hasta nagbagyo, naraot so inanod so kawayan, oto, dahi na supirat. Dahi kinakinabang kang sa iyang tigtago. Bako? Yun yan. Kung makua, kung dahi baga makua, paano na? Kaya tigpaparahanap ko sa mga pigsus pwedeng suksukan kang ina ko, baka may pirak. No. Nasa linya muna si PM, May dugang kitang bareta dyan sa Bakakay. Nasa linya si PM. 8 minutos tabi bago mag alas 9. PM, maray na aga sa mo. Please come in. Yes, Sir Mox, good morning. As in, just marahay nga mga parantabay. Live kita ngayon ligid sa Baluaan kan Makatay Albay. Kung sa intabi, Sir Mox, nag-aagrangay ang mga job order. Daipatabi isinda na sa silduan. Anong bola? Ang mapagal kay ni Tabi, Sir Mox, pirmado na ni Mayor Edsel Villesa. Okay. Alagad, ganitig iipitabi, Sir Mox. Tigipit? Pirmado na kang alkalde. Di ba ang last na mapirma kan si alkalde? Roger to that. Alat ka. Di ba ang payroll kang mga arog kaya, nalimbawa job order o kaya payroll kang mga empleyado, ang pinakalas na manusdos dyan ng alkalde? Roger to that. Pag inapprove na kang alkalde, go na yan. Doon na ko tayo yan, Tabi, Sir Mox. Ano nangyari? Kundi, gani, may something, Tabi, Sir Mox. Sa ining mga job na order na ini, so kay ayor. Ano? Ay pangyari. Pag available ang budget nga, dahil approve na nga ni Mayor. So, iba, sarahod na. Ay pangyari. Pinili sa na mga tawa ni Mayor. Dari arog kayan. Ay ano andyan alat ka. Nabaliktad lugod dyan sa Bakakay. Sumga tawan lugod ni Mayor. Iyo lugod suday nagsuldo. Bati wala ngon yan si Mayor Rigby. Tana sa travel. Iyo ko ta na inian sa tuya na ihahapot sa iya. Kung nata, or ba sa ginibo inito wala si alkalde. Ay pangyari sa Bakakay. Baliktad lugod na dapat siyempre suwara ni sa dapog. Iyon mainot. Iyo nga ang problema, Tabi, Sir Mox. Nabaliktad mo oras niya. Alam mo ba, Tabi, Sir Mox, na matravel si Mayor, sabi ni Mayor, mahali nga ako, pitirman ko na ini. Kung nag-aasa man sa alkalde, Tabi, Sir Mox, okay na. Okay na. Baka may rason man kung baka day pa available sa pirak o day available kung saan kukuhaon sa pansweldo. Masyado nga ni Tabi, Sir Mox, nagpaabot sa tuya ng informasyon. So, ibang ngayon, nagsahod na, kansa rin sumana pa. So, ibang job order?
Roger. Aso, naka-detail sa na kay Mayor Suday pinasweldo. Gabi siring kan tabi Sir Mox. Maray nga sa indo, taday man niya so amo nindo, day may man ka mo pasweldo. Kaya, iyan sabi Sir Mox, agrang and makairak man, kaya mga job order na ini. Iyo, bata. Kumbaga, nagkakamati siya dating galitig orihan, mag-atabi Sir Mox. Digdi siya na ako ng beer. Kaya, yung sabi ko, pagbalik ni Mayor, hapon ka daw ini, kung natin nangyari ang hearing kayo na eh. Iyo, mag-usip sinta ki Mayor. Tao to nagpasiring ako duman sa Treasurer's Office o sa ibang ahensya sa tuya. Wala man kinay nga pa-interview. Iyo, sige. Alam mo man magtarang kanyari inibig sa banwaan kan Baratay. Kaya Rakman. Mag-usip sinta ki Mayor pagbalik. Oo, kaya siya tamailing kung ano man ang sendang kaabtan ka na mga pirang empleyado mga pirang job orderan. Dali nagkapira ini kape siya mo? Magsobrado na 20 day man. Mga 15 kayo din eh. Tapos, baga sabi mo, so puros man sa nang kay Mayor, so ibang job order na sundo na. Oo. Baka so naka-destino andyan sa OSIP of the Mayor. Yan, dari siring kayo yan. Maray nga sindo di pasirlon taday man so amo nindo. Oo. Ako baganani ila hanaman na dari nga miyembro man ilikan usip ng Mayor. Hiling mo na yan. Bako sa arog ka yan. Pahit. Ayan o naman dyan ka mo. Iyo talaga. At matindi din dito sa Mox ng kaganapan. Lalo pa mainit BPM, tamadali na bagang filing. Roger to that. Kaya, yan. Nagpupuna. And assure ko ang bigli sa banwaan dyan na katay. Entry. Kaya na agranay man. Kaya ni na mga job order na sagkop niya dahil panigisyon ko tabi siya Mox na pirma din naman tabi na kalbita. Pod kini, matarabi nga ni siya. So iba nga ning casual, so iba nga ning mga job order nagsweldo na. Dahil kirason na dapat kung may kulang so pundo kaya dahil makuha ang kipansweldo, dapat gabos na job order dahil nagsweldo. Roger to that. And ang ano kayo, ganito yung sila pinasabot kong nata. Dapat. Ara mo, siguro kung di ako nasasala, ang payroll kan mga job order, saro man niya. Saro sa niya. Gabos na job order na, maski sa ka na-assign, basta job order ka. Yung saro ba yung man ang pag-anukan dapat? Yes, oho. Takong ako sa rabay, tapos by opisina, gari masamukon. Kundi, pinili sa naso mga taga-OSIP of the Mayor, dahil sinansweldo. Roger to that. Ayan, ang mga makonsulong kaganapan sa igalat-alat ko pa ko si Community Election Officer dahil pa. O sa masunod na sinailag ko tabi sa Mox. So yan tabi sa Mox, mga tugang pang informasyon halik sa kanyang lokasyon. Patrol numero 2. Tony Kilisay, kasalog kan dito lang na Overdrive. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat Tabi PM sa dugang na informasyon dyan sa baka kay Albay. Kay Chaisting, good morning Tabi sa mo Chaisting. Nagdadangog sa programa si Chaisting. Parahay ka Tabi. Parahay ka Tabi dyan Chaisting dyan sa Kopi Hospital. Mga marayan doktor dyan. Madali ka dyan mararahay Tabi Chaisting. Tapag rahay mo Chaisting, masayaw kita. Masayaw kita, Chaisting! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayun na, happy fiesta na sana sa mga taga-istansya. Tabi, Ma'am Joy. Beken naman. Pero mas magayon kung magpasyaro na sana, no? Pasyaron! Oy, mga tugang alas 9 na. So, digdita naman po muna para mentras na tatapusin na sa tuyang programa ngunyan Tabing Martes, September 10, 2024.
Sa pangaran ni PM Tony Jan Salua, sa pangaran man po ni Maestro Niladto na sa muya pong station manager, sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa kay Madam Maylin, kang MBY Dormitory, maraming salamat po. Kay City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Sa Indo po gabos, mga tugang mga kabayan, mga para antabay niya to, pakilike and share na lang sa tuyang programa. And again, pasalamat ko sa Indo sa pagpaabot po nin pakikidumamay, pangadji, suporta po sa samuyang pamilya sa pagtalikod po kan sa kuyang ina. Diyos tabi ang magbalos sa Indo gabos. Salamat unon. Param na po muna sa Indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Dumo, arigato, iringat po kita. Bye-bye. Thank you! Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World